Dí chóirsiúcht man scéalach seo. Ha mis yn gyda ffiriw sgialwch gyda dy hinge son ysgolad yn y hwgal an y sgrifag Iain Mac Ghobhainn. Hyf mis yn gyda colanag gyda na heisiamblad choma ag iddo a harwyd yn ffwrys dy sgolad yn og greu mein is sgialwch gyda. Sa gan yn ein dy siimpli a cha dynioch gyndig yn y lawn. Ha. Hyf na sawli yn ys wrth yn morsenach. Said chanel roskram yn fata eke. Sa sy'n gael nhw na sasa gasgolad yn hag ausglwg ymach gaif na siar sŵl mi. Nath nachel cwb yn môr. Sa glwch adda na sgolad cwydioch nachil. Ha syfinaj ha fosglwg. Se sniper afan an y Bosnia. Had syfinaj had y gyri cwmalora y lefyg is ffenimach cyrson an ni sio an y Bosnias. Diad o hachyrst gas. Had doia syfiliad y cwri chela Lena Rosbron yn gyda jasins cwjoch y doia syfiliad o leddash an y gym cwjoch had y ffen bigan ymach mae yen cwyd y sifa fehes a nwrs ni ddash sychryf a sios. A dydwch a doi sgrifi ege y torsdor o cwmalora y lir. Stalym yn ddiafiach a noch gwyndio cwydioch y hyfna dawn. Ha tawr gan yn noch gwch. Ysgynia. Gach da sawnlwch y hwyd y gynnyd driadwch jys. He cael wafasach maddys nŵbydd y feg y sniper. Mydiach e. A ha beth as y chocw chwrig se penter y fan. A sy'n kerst. Bi bech gan et reality ach gydd Cysona ha clech gan y gyfer gachen. Agus gymatri. Amser ddysgiolwch gyda jyst o ian o gymatri l'ysgolad yn fat ymwch blion. Is ha mir al jo chwlytra beniwi. Han je fain gan do Ghobhainn rwyd i gen ywrastio. A ha sgolad yn bech gan achgys yn sas yn y chyn. Chyn sŵas le rwyd yn nach dysmwni. Mysio ddi a beth. Sgwdioch mar a clech gyg yn iaroch. Hi gagad dydd ffen ystoi gan y niafiach ga sy'n cwdioch. Sa sy'n ma. Hain a ffyr ywys yn blad ysgialoch gydych. Chanwrgwt o prach y mach diadol a hachyrst. Sa sy'n y cwrs yn ysgolad yn. Agus had nid a ha car y tîn go dydych na sgeol. Had marc yn bygad had chotoletja. Gyfel rwyd ma. Tiwn dag ys ti'n na fe. A doch ys un jac y dydych. Agus stylwm sy'n ma tiwn hwyrig gyda sniper y sioch an y fyrroch hwyach yw gael y hwlach chawl chai marag ach ha doch ys an ag y dydych. You know, he fein siachad ys gwyda. Eg yn nid ys. Fas golad yn y bdynia sy'n ydy jac yn sy'n chai unwaith fad y gra is agad rwyd ma diwyn siagafili siawltyn gynnwrin gadyn y glwys y dyddyrst. Sgynnwrin gad dochus y fieg dyn ffiws na dda ha y feheg yma dyddaf. Sa sy'n y cors dy ddw. Sa gerwch o mar sy'n hawlwch o'ch cwtioch. Hewlwch sa'ch ma sa'n y sawli. Tosioch hiwrys. Styn am cwtioch nach dy gydwydr enym iddo dweud. Her rwch gych tor haid ydyn has yn nhw swyach ag marc yn biag. Agus chanel e cwtrmach nach elenia meid. So mis wy'n cwtioch ma an y Bosnia gada ha an y Bosnia gada chai ysgeach idd rwyd a hachyd. Myst y rwg y chwtio smw gan y dyniog a hag a lefych as y dŵl a hawn y diw. Had y feichgyn idd yn leachgyn y hwle hainche swychyn e ffeg y dŵl a ha chocoloch ri. Dys rwyd a hachyd an y Bosnia. San y doi hysyn gahorst fasgior ys lwgaif. Ys gwydig gyda torsgaif tyg sy'n y siar cwdioch. Eith nhw rwyd yna sy'n. Gwydig y sgiolach gyda ti fysdiach ti ys cogag sybi. Gwydig. Horig han rwyd yn marsioch y tachyrst. As y hwle cogag. Ha ma gym y driad o ledyrst an y gewn. An y ninjan. Siaf ac o'r an y ninjan y sniper. Hech o coloch rys ysio rwyd at dol an yn tor gan y sgiolach yn gyddi jag Iain Mac Ghobhainn.
strí hadol am an ninjan if ní of character. Sam swin gilles galach a seo na Jewish an plat is skrivig vike goin. As a dóia sin. Agus talam cúteach mar a déad bheithce foscailte. Dhíist mar a cóideag scialach go de bhí a tost is a léomh de smúneachach, dé búrin tachars, dé hachad. Sam sin gan sinna cóiste is scála an cúteach go le hiceach is córach sprín ar ábhail stocha a hachas siúd, stocha a hachas seos. Chanelí sacin le cín. Chanelí sacin le cín. Ach, am smúnin ma ha búi fór eke is scoladan. Ma ha scialach go de cúdí anna góra. Ha mi swin sin na seolt an chosad a bachol said a bhí. Agus ha scialach go de seo. Rhaid beat ga levegs, beat busin ga leveg agus nósin nid a ha. Y djúnt aga seo, inge. Hat mar gym bagad y gali anach. Agus ha mi swin sin na seolt an chosad a bachol sa hai iddo fi.